Longtrai Valley ADC Village Siblung Para amchaio phainai ADC chongmarino twi kok salaimung panda songchajakha. Pandao thangwi manjagwikha 1 nong Damsora Jompuini candidate Jurendra Reang. Pandao koklam narwkthani phainai ADC chongmario IPFT bodol kwplai wngmani ulo ADC amchaio hamkrai tubunai hwnwi amchaini lukurokno kok rwkha adong Jurendra Reang. Tei hasteo bisi kolok romwi CPIM hapang hapangni achukthaio achukmani ulobo ADC amchaio mungsa hamkrai tubuliya, phiya hasteo kwthajak kwtal hapang khajakmani ulo bisi thamni yagulono hasteni hamkraini bagwi samung khlai tongo hwnwi sakha bini koklamo adong Jurendra Reang. Bo chwng maimole bolphang cha paithangmo bai lai phaimo 25 bochor je sason suson khemo nijeni odhikar hoite lorai kau sarmani no phano joto sujug subida khailiya. Tini bibhinno NGO songstha no pho tini kau thai da sarmani no phano chwngno sujug subida riya khe khe twi samo chwng pawai thang. Ei 3 bochorni sorkaro chwng taisa thangmo Simlung chiyo Balphong jora chwng swkangno rwlai meeting phaikhe phaiphu bo hinkhai ma phaio, thansa bo hinsai no ma thang. Tini chwng sorkar phaimani lo nokha saltham, mane bosi thammani jorao tini se labour khe chanai, contractor khenai, bono tini samung humung tangmano pano, samung tangnai jorao se corona virus bo pano samung tangmano bidi ni se ain ni nised ni tongmani dara chwng tanglai maya phiya. Tini 2020 bosor tong paikha, 21 sa phaimani logo logo samung kaham khe chole tong ba jaga no. Aro ni chwng nirbachon phaikhe dol tai sathamo je bibhinno dol phaio, dol ta khathai laio, dol ta khathai laio, dol no twi biye, jekunu nirdol prarthi wngwi joyjukto khekhe bung jekunu party o hakhe thangwi bung samil wngmaio. Aboni udahoron 2020 o chini kongthai bara sule joto kau ba sungpai gana hiye chwng vote rilaiha. Aphuo netritwo khelairok, aphuru salo je yama twi tangphanairok tini Tipra Motha. Kono somoy IPFT, kono somoy NSPT, kono somoy INPT, kono somoy NCT, kono somoy Congress wngnairok, tinio bibhinno jaga chorai thangrok. Aro ni chwng nugo, borokni jorao nirdol bai khe, ticket bai khe bachai paimani darao party ni kunu ain kanun cha amo kwrwi kho. Nwng paiye thangkhe, bo party ni koi thangkhe, nwng dol bohiskar wngnai, nini ticket, nirbachito membership kharis wngnai, ari hini ain cha amo kwrwi. Apho chwng nugo. 5 bosor panch jona CM. Rangkhok poichani lubio je rangkhok naha poicha naha. Bung rang riye pai tinaha. Chwng jonogon joto kha soye, kha huye, jati ham panda bo panda he biswas khe chwng vote rilaimo. Chwngno nokha bosi ban jora pho chwngno sason khe chwngno je ADC o yama maimani khomota no phano.